halli karvalinnuke mööda õue ringi keksib, maast ma terakesi otsin, õõsastest ma varju leian, kassidest end eemal hoian. On tubli meie laps, kasvab aina suuremaks, astub sammu, astub veel, juba suust tal eesti keel. Vaak, vaak, olen vales, hääl on vali, veidi kare, tihastele pandud teki, mina ise ära mekin.
täitsa muusika, tule kuulama ruttu, ruttu. Mina olen väike lind, ilusama kirjurin. Kes ma olen, ma ei tea, lapsed joonistasid mind. Väike linavästrik, tere, juba pillud hända seal, tulid üle maa ja mere suure kure jala peal. Meie katusele lasku, luba hüva linakasvu. Siltsult, mine metsa too raagu, pühis õhklad välja. Märtsi lõpp on juba käes, aga jõed on ikka jääs. Lendab jõele hälilane, põtkib nii, et pimeks paneb. Uni jõgi jäsval vaba, õllulgid ja erksalt jaol. Otsib ussikesi vaadu, tema liigutusi siin kadestaks ka Valeriin. Mina mõõtja külvilind, kõik me armastame sind. viis lindu. Üks tutt-pütt kalakütt, kaks rabana, noor ja vana. 3 ööpulli silmanulli, 4 tihast tuli vihas, 5 võtti poisi klotti, 6 kägu ühte nägu. 7 sirtsu, tiba-tirtsu. 8 rähni, kirju tähni. 9 vööd, hallis röös, 12 Kümme. tõusi kümme seenest lendu. Laks, vandetelli selle järel naks. Poisid, ruttu pidule, see neid pole laita. Kui nüüd saada otsata, ikka vaja otsida. Sitsipee, siit saab. Rasva Tihane, Rasva Ants, Rasva Jaak, Rasva poiss, külmalind, kevade kelluke. On vara kevad ja tihased on kogunenud puukoristaja söögilao juurde ja nende sädinat on kaugele kuulda. Rasvatihase laul koosneb väga paljudest viisijuppidest, nagu näiteks linnatihased laulavad niiviisi. Linnatihane. Ja maatihased laulavad niimoodi. Tihased turudel kauplevad, hüüavad nad. Püksid. Ja ostjad vastavad. Tritsad. Kui tihase poiss otsib endale kaaslast, hüüab ta niiviisi. Tihase poiss otsib endale kaaslast. Pink. Ja tihase tüdrukud vastavad.
sitsida, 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 sitsida. äkki on tihased ärritunud ja hoiatavad üksteist vaenlase eest. puukoristaja, puuporr, lakutolistaja, puurähn, piibutaja, puuklutt. Siit saab isegi tagavaraks. Puuklutt ei saanud üldse aru, kus on tema seemnevaru. Hoolsalt oli ta neid korjanud, mitmeid päevi selleks orjanud. Leidis vana vahtra poolel praod, mis sobisid laohooneks. Tippis sinna seemned ritta. Pärast on neid hea sealt võtta. Aga tihased need sunnikud vaatasid, nii suured seemnehunnikud. Napsasid ühe, napsasid kaks. Isu läks järjest suuremaks. Seemneid tasapisi põske pissid, mis sest, et rasked. Siis läksid, vaatasid, kus saaks lisa, kuni puuklutt tõstis kisa.